Mata upu e lua se fulutolu, o tausaminga ia Yehova. Ua fetalai mai fo Yehova ia Mose ua whapea mai. Whai atu ia i le whanaunga Israel. Ia whapea atu ia i latou. O tausaminga ia Yehova tau te tala ia. O whaputuputonga pa ia. Tausaminga lava ia te au. E onu aso e whai ai ngā ruenga, a o le aso fitu, o le sapati le e malolo ai. E whai ei le whapotopotonga pa ia. A watu te whai ei se ngā ruenga e tasi. O le sapati le ia Yehova i mea umato te nanofo ai. O tausaminga ia Yehova, o whapotopotonga pa ia. Ia utou tala iai i o latou aso o ato whaina. O le masina mua, o le aso e tasi le se fulu ma le wha o le masina. O le afiafi o le paseka lea ia Yehova. O le aso e tasi le se fulu ma le lima o le alava masina. O le tausaminga le ia Yehova o le areto e le whaafefeteina. O aso lava i fitu tau te aia i le areto i le whaafefeteina. O le aso mua tau te whai ei se whaaputuputonga pa ia. Aua tau te whai ei se ngā ruenga mamafa. A ia o tau avatua tau langa e whai i le afi ia Yehova i aso e fitu. O le aso fitu o le whaaputuputonga pa ia lea. Aua lava tau te whai ei se ngā ruenga mamafa. Ua whetalai mai fo Yehova ia Mose ua whapea mai. Whai atu ia i le whanaunga Israel. Ia whapea atu ia i latou. Autau o i le nu o te avatua mo outou. Outou whai ai le sele ngā saito. O na outou au mai ei lea o le fusi saito mea ua whapolopoloina. O lo outou sele ngai le Faitaulanga. E luluina foi ei o le fusi saito i lumo Yehova. Nei e talia mo outou. O le aso e au pito mai i le sapati. E luluina i le Faitaulanga. O le aso fo i tau te luluina i le fusi saito. Tau te avatua i se mamoi po ai sao o na lelei. E tasilo na tausanga. E whaima taulanga mu i a Yehova. O le taulanga fo i me e ai e te tau i ai. E lua o mera o le whalawa lelei o palua ma le ua. O le taulanga e whai le afi i a Yehova. O le mea manongi lelei. Ma le taulanga i le mea inu e te tau i ai. O lona vaenga e whao le sinu o waina. Aua tau te a ai fo isi na areto. Po se saito tunua. Po saito mata se i o i le lavaso. Wa au mai ai se taulanga i lo auto atu. O le tula fono le whaavavau i o auto pulanga a muli. I mea tau te nanofo ai. Ia tau Faitaulia e amata i le aso e au pito mai i le sapati. O le aso lava na tau au mai ai le fusi saito o le taulanga lulu. Ia ato o toa o sapati e fitu. E o lava i le aso e au pito mai i le sapati e fitu tau te Faitauai. O aso e lima ngafu. O na Faitaulanga i lea i le taulanga i me e ai fou i a Yehova. Tau te au maina i o tau whale o areto lulu e lua fua. E ta ilua o mera. E whai le whalawa lelei. Ia tau ma le mea e whaafefete ai. O mea whaapolopolo ia i a Yehova. Iau tau avatua whaatasi ma areto ta mai mamu e fitu. E tasi lo lantu tau sanga e sao o na lelei. A toa ma le tamai povi po ai tasi. Ma mamu e po ai lua. E whai ia ma taulanga mu i a Yehova. A toa ma taulanga i mea e ai e te tau i ai. Ma taulanga i le mea inu e te tau i ai. O le taulanga lava e whai le afi. O le mea manungi le lei i a Yehova. O na whaitaulanga i lea o tau se oti po ai tasi. E whai ma taulanga mo le angasala. A toa ma tamai mamu e lua. E tasilo lantau sanga. E whai ma taulanga whaafetai. O na lulu ina i leo ia mea e le Faitaulanga. A toa ma le areto mea whaapolopolo ina. E whai ma taulanga lulu i lumo Yehova.
atoa matamai mamuelua e pa ia mea ia Yehova ma le faitaulanga. Ia outou tala i le lava aso e whai ai se whaaputuputonga pa ia e outou. Tau te le whai ai se ngā luenga mamafa e tasi. O le tūla whono le e whaavavau i mea uma tau te nono whai i o outou tūpulanga amuri. A outou sele fo i le sele ngā saito i o outou whanua. Haua le wha uma o na pito whanua pe a e sele iai. Awa fo i e te ao ni fua upa i lau sele. Ai atu umo e mātitiva ma le tangata ese. O a o Yehova lo outou atua. Ua whetalai mai fo Yehova ia Mose ua whapea mai. Whai atu ia i le whanaunga Israelu. Ia whapea atu. O le fitunga masina, o le aso momo o le masina. Ia outou whai ei se sapati. O le whamanatunga i le ili ngā pū. O le whaaputuputonga pa ia. Aua tau te whai ese ngā ruenga mamafa e tasi. A ia outou avatu se taulanga e whai le afi ia Yehova. Ua whetalai mai Yehova ia Mose ua whapea mai. O le aso se fulu o le lava fitu ngā masina. O le aso o le tongi ola lea. O le whaputuputonga pa ia lea ia te outou. Ia popo ngā ti ai outou e outou. Ma watu ai se taulanga e whai le afi ia Yehova. Aua tau te whaia se ngā luenga tasi le lava aso. Aua o le aso lea o le tongi ola e whai ai se tongi ola mo outou. I lumo Yehova lo outou atua. Ai se tangata e le popo ngā tia o ia i e le lava aso. E wawai e se ina o ia i lona nu. Ai se tangata fo ina te whaia se ngā luenga tasi le lava aso. E whano ia te a o le tangata ai lona lava nu. Aua tau te whaia se ngā luenga tasi. O le tūla whono le e whaavavau i o outou tūpulanga amuri. I mea uma tau te nonofo ai. E whai lea masapate malolo ai outou. E popo ngāti ai outou e outou. O le afiafi o le aso iwa o le masina. E amata mai le afiafi o lava i le tasi afiafi. Tau te whai ai masapate e malolo ai. Ua whetalai mai fo Yehova ia Mose ua whapea mai. Whai atu ia i le whanaunga Israelu. Ia whapea atu. O le aso se furuma le lima o le lava fitu ngā masina. O le tausa minga o whale apitanga lea. E whaia i aso e fitu ia Yehova. O le aso momo. O le whaputuputonga pa ia lea. Aua tau te whai ese ngā ruenga mamafa e tasi. O aso e fitu i outou avatu ai taulanga e whai le afi ia Yehova. O le aso valo. E whai ei le whaputuputonga pa ia outou. I outou avatu ai se taulanga e whai le afi ia Yehova. O le whaputuputonga lea. Aua tau te whai ei se ngā ruenga mamafa e tasi. O tau saminga ia Yehova tau te tāla ai. O whaputuputonga pa ia. E avatu ai se taulanga e whai le afi ia Yehova. O le taulanga mū, ma le taulanga i mea e ai. O le taulanga i mea ua whasia, ma le taulanga i mea inu. O le aso mana mea, atua masapati o Yehova. Atua foi ma outou mea fua i fua. Atua foi ma mea uma wa outou tauto ai. Atua foi ma taulanga wa outou loto fua ina fai. Tau te au maia ia Yehova. O le aso se furuma le lima o le fitu ngā masina. Pe a umona whaputuina outou le fua o le whanua. I outou whaia lava se tausa minga ia Yehova i aso e fitu. O le aso mua mua e whai masapati lea. Lima le aso valu e whai masapati fo i lea. O le aso mua mua fo i tau te ave i fua o la au matango fie. O lau pama. Ma la o la au fele. Ma ngā rava mai le alia. Ma i outou oli ilumo Yehova lo outou atua. I aso e fitu. Ma i outou whai ai le tausaminga ia Yehova i aso e fitu. I lea tausanga ma lea tausanga. O le tūla fono e whaavavau i outou tūpulanga amuri.
I o tau whaia le tau saminga I le fitunga masina. Tau teno no foi fale apitanga I aso e fitu. O tama le ele uma I Israelu la tau teno no foi fale apitanga. Ina ia I loe o tautu ulanga amuri. Na ufa anofo ai le whanaunga Israelu I fale apitanga. Ina wau au mai ia I lantou ai le nuo ai kupito. O au Yehova lo o tau atua. O na tau atu le Mose le whanaunga Israelu. O tau saminga ia Yehova.